Sampai-sampai ada hinaan buat diri saya. Hiduplah marasai kakak mawa kolai kakak mawa Ada bukan ni cora. mawang so di mawang lewat di kau kecil dia lah tak perlu lah. Nama cibo dia nak. Tuntak kilek Allah takalam. Bulan dan sangko 30. Alun tajilek Allah tamakan. Raso lah tibo dalam tu. Raso angko. Mabuk jando.